Nha povu é modi? Es vídiu oji N kre txomaba un atenson antis di N faze vídiu. Kes pesoas ki ta ofende algen i ta konta mintiras a bo respetu, dipôs di kanpanha es ka pode ben fla pidiu diskulpa pa es fla-u ma é kanpanha. Pesoas ten ki ta ten txeu kuidadu óra ki es ta faze afirmason a bo respetu, pamodi es ten ki ta konfirma dadus, es ten ki ta konfirma fontis. Anos nu debe afirma kilu ki nu pode prova, kilu ki nu ka pode prova nu ka pode fla. Nton é prisizu nu rekonhese ma sima bo bu ten direitu a ten bu partidu pulítiku, ami N ten direitu a ten nha partidu pulítiku i tudu algen ten. Purtantu, nu ten algun kontenson. Nu ten algun kontenson, ka nu ka nu falta kunpanheru ku respetu. É algu ki é inadmisível. Ta bon? Agora, pamodi ki tema di MPD é Kabu Verdi pa frenti? Lema di kanpanha. Pamodi es ka pode más ku tantu pruposta ki es aprizenta kabuverdianus na kel dos mandatu li i nada di kel es ka faze. Undi sta kel 11 avion ki es fla ma es ta traze, kes 11 Boeing ki es fla ma es ta traze? Undi ki sta ospital nasional ki ta ben orgulha tudu Kabu Verdi? Dja es lansa pedra 3 bes ka ten ospital. Undi ki sta barkus pa evakuason di duentis i avions pa evakuason di duentis? Há dias morre un mininu di 7 anu na San Nicolau. Undi ki sta kel avion? Undi ki sta kel barku di evakuason? Ora ki es ta txiga ku es ta poi Kabu Verdi pa frenti, é pa frenti pamodi pa tras dja es fazeba munti pruposta ki es ka kunpri i nen es ka tene komu kunpri. Nton ma dja es fla mi pa frenti, algu fla, no bu ka faze keli, es fla, no nu ta ben faze na prósimu mandatu, é pur isu ki é pa frenti, né? Ah, nhos ka faze keli, no nu sta ben fazel gosi li na terseru mandatu, é pur isu ki é Kabu Verdi pa frenti. So kabuverdianus ka pode vive so di prupostas, kabuverdianu ten ki ta ten gosi, nos li na Kabu Verdi nu ten ki ta ten un lideransa ki ta danu garantia ma A partir di dia 17, ma vida ta ben ser diferenti. Nu sta ben ten más speransa, nu ten ten más saúdi, nu ben ten midjór agrikultura, nu sta ben ten midjór péska. Kriadoris di animal sta ta ben ten un speransa Ma es ta ben vive di ses di ses investimentu ki es ta faze. É inportanti ki jovens akridita ma nu sta li pa promove ensinu, ker tékniku prufisional ker superior, na otus kondisons. Nton é nisisáriu ten kel pakoti di speransa ki Francisco Carvalho sa ta propoi. Ki dja mostra ma é pusível sin y é pusível, tan pusível ki é, ki Kabu Verdi para todos. Proposta di psv é Kabu Verdi para todos. MPD pa frenti é un forma, é un lema ki é pa ivita populason di kobra MPD tudu kes proposta ki es faze ki es ka kunpri. Purtantu nha povu, nu vota dretu. Des dumingu li nu sta bai vota na mudansa, nu sta bai vota nun novu Kabu Verdi, nu sta bai vota nun Kabu Verdi para todos.